Recientemente, manera cu e comunidad por a tuma nota cu gobierno, por medio di un peticion di e Comision Nacional di Abuso Sexual di Mucha, a decreta e luna di april como e luna oficial of nacional pa contra abuso di mucha, es decir, e parti di prevencion y concientisacion. Normalmente ya pa añas nos ta bezig caba cu bisti na blauw, haci caminata, etc. P'e luna, pero e ta algo internacional. Dus e ora mi ta kere e ta necesario eigenlijk pa Aruba mes decrete, pa asina e comunidad henter por pone atencion y no perde focus ariba e tematica aki. Paso e ta abuso di mucha eigenlijk no ta caba den su totalidad. Dus nos mester laga nos pa bisa adultonan ta consciente di kico ta e trauma, e consecuencia, pero tambe na nos muchanan pa nos por preveni mas tanto caso posibel. Di parti Fundacion Mi Voz ta Bo Voz, pa e luna aki nos tin cuatro charla planea. Nos tin riba 11, 25, nos tin tambe 11, 18, 25 y 30 di april. Nos lo bay saca nos schedule. Nos ta bay papia specifico ariba loke ta e trauma. Nos tin un neuropsicologo y tambe un psicologo cu lo bin papia ariba tematica. Bo por haci bo pregunta, duna bo sugerencia. Dia 12, nos ta pidi tur hende bisti na blauw como simbolo di abuso di mucha. Dus nos a hala te e fecha ey pa nos warda scol habri bek pa tur mucha tambe por participa y puntra pakico nos ta bisti na blauw, pa nan na altura pakico di esaki. Y tambe dia 12 tambe nos tin encendimento di luz ta bestuurskantoor. Nos ta bay cende luz blauw, pero tin mas stichting, tin mas instancia cu lo tin nan eventonan pa focus specific ariba e luna. Esaki pronto schedule lo sali. Di parti Fundacion Mi Voz ta Bo Voz, nos ta kedando cla cu un bunita proyecto cu aña pasa nos a haya un training special pa drenta kleuterklas. Semper mi ta bisa babu, nos tin cu cuminsa trempan. Hopi bia abuso ta cuminsa 4, 5 aña, nos tin casonan di baby. Dus ban cuminsa trempan, casonan ta sigui, mucha ta wordo abusa pa añas largo. E momento cu nan ta haya e parti di loke ta kico abuso ta, ta hopi laat. Dus di parti Fundacion Mi Voz ta Bo Voz, nos lo bin cu un proyecto di poppenkast, ta specialmente pa kleuterschool. Dus nos lo ta presentando esaki pa gobierno y schoolbestuurnan en espera cu nos ta haya un reaccion positivo y un green light pa nos por cuminsa duna esaki y cuminsa fortalece nos muchanan pa e banda aki.